Tak unik, Great Poto. Great Poto merupakan burung yang tersebar di wilayah Amerika Tengah hingga Selatan. Burung ini banyak ditemukan di daerah hutan tropis. Great Poto berukuran sedang dengan postur tubuh yang unik dan mata bulat besar. Bulu-bulu mereka menyerupai batang pohon atau kayu mati. Dengan penyamarannya, hewan ini memangsa serangga hingga kelelawar yang terbang di dekatnya. Great Poto memiliki suara yang khas dan menyeramkan seperti suara jeritan atau tangisan, sehingga orang-orang menjulukinya burung dari neraka.